¿Cuál es la señal del rapto inicial? La trompeta. El sonar de la trompeta, que solo la podremos escuchar los que estemos preparados. Por eso te tienes que preparar, porque el sonido de la trompeta no lo va a escuchar cualquiera. El sonido de la trompeta lo va a escuchar los que estemos preparados, santificándonos, apartándonos del pecado. El mundo va a saber que la iglesia fue raptada por el caos mundial que va a ocurrir.